Хуыздӕр дохтыры ном хӕссынӕн цы ӕркаст расидтысты, уый дыккаг къӕпхӕн ахицӕн. Бацархайдтой дзы 34 медицинон кусӕджы. Конкурс арӕзт у дыууӕ номинацимӕ гӕсгӕ. Хуыздӕр дохтыр-терапевт ӕмӕ хуыздӕр дохтыр-педиатр. Ӕркасты сӕйраг домӕнтӕм гӕсгӕ алы кусӕгмӕ дӕр хъуамӕ уа сӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ сӕрмагонд ӕвдисӕндар, стӕй дохтыры куысттӕ хъуамӕ фондз азӕй къаддӕр ма кӕной. Цӕмӕй иннӕ къӕпхӕнмӕ рахизой, уый тыххӕй архайджыты хъуыди 60 фарстӕн дзуӕппытӕ раттын. Тестирование проходит по тестам. Фӕлварӕн ӕххӕст кӕнӕм ӕппӕтуӕрӕсеон тестытӕм гӕсгӕ. Уыдонмӕ гӕсгӕ сӕ куыст кӕнынц ординатортӕ, ахуыр куы фӕвӕййынц ӕмӕ терапия ӕмӕ педиатрия чи равзӕрста, уыдон. Ӕппӕты фылдӕр балл ӕмбӕлы 100%, ӕдӕппӕтӕй та 60 фарсты. Хъуамӕ та райсой 70. Уыцы бӕрӕггӕнӕнмӕ куы схизой, уӕд иннӕ къӕпхӕнмӕ рахиздзысты. Дохтырты куыстӕн аргъ кӕнынц дыууӕ профилон къамисы. Се сконды сты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады сӕйраг специалисттӕ ӕмӕ поликлиникӕты сӕйраг дохтыртӕ. Конкурсы уӕлахиздзау райсдзӕн фатер ӕмӕ йӕ схорзӕхджын кӕндзысты хуыздӕр дохтыры риуылдаргӕ нысанӕй. Ӕркаст ахицӕн уыдзӕн январы. Аразынц ӕй республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Конкурсы сӕйраг нысан медицинон куыстуӕттӕ дӕсны кусджытӕй ифтонг кӕнын. Задача нашей комиссии Мӕн ӕмӕ нӕ къамисы сӕйраг хӕс у ацы конкурсы проект раст ӕмӕ объективон хуызы саразын. Проекты сӕйраг нысан у хуыздӕр дохтырты раиртасын, уыимӕ ма дохтырты кад фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Ацы проекты руаджы нӕ равдисын фӕнды, нӕ дохтыртӕ хуыздӕр аккаг кӕй сты, уый. Ацы зын рӕстӕг нӕ дохтырты фарсмӕ ӕрбалӕууын ӕмӕ сын сӕ куыстӕн аргъ скӕнын бирӕ аргъ у.